Matswata sifikile eKalikeni. This is long. Ukuzeni ndodlana ukuzeni. Kuzaba mnandi. So extra. Hey, why actor love? Yangu Jonas. Hayi sanu hater. Akhona drama. Sanu hater. Why? Eh, akona drama, akona choir. Ayisaqhula back I-Stedford ke. I-Stedford dala saywina. I-Stedford. As a college, as a still band musically we very far inclined. The only music near the Queen's College Liquido. Only thing there's a liquido net drums. Enye yeking. Kwa athletics were middle distance running as a cast. The only thing you guys have fire Zaningena umntu xa ngene Queens ayingena ngostep. That's the only thing you guys have. Other than that, nothing else. Uchumo ufuna uqala bras. Siqalile ngokuthini siya move on. Akho kwanenza imamela eGrain. Susi classes asukuboni. Prakeza apha ndibethwa you're writing ifuture ibright. Kanene nobabini ndiyanicela. Sinimamele bantu baseKalikeni. Oh, londo sinimamele. Ikhadi kaBrakeza has been upgraded to a red. So libomvu liphelele with a 5-week suspension uBrakeza over to you ngaphandle bawari khona inofuna uyithetha. No, I want to say sabulela kwabantu baseKalikeni. Oh, bantu bekalika. Oh, siyithandile into eniyenzileyo. Siyithandile into baningenelele lento kaBrakeza nekhadi lakhe elityheli. Lo chola siye chungcembiyane simenzile sade sangathi siyafika eKalikeni. Sithi ke sasingesi TMO. Yes indeed, the yellow card has been upgraded to a red wena Khatebe. Injalo bhuti enza sithile sathi lo ngunyaka wethu. Sasijilo sathi lo ngunyaka wethu. Kudala sinezela. Kuthiwa yellow kuthiwa red akangathi ukwimude wrong athi red ndiqombe you uBrakeza. Straight red. You first time nikwi straight red. Akona team mornings. So ndabulela namba baseKalikeni yo thanks umbulelo wethu umkhulu uBrakeza unekhadi elibomvu. Dala lahleka amadocket kaBrakeza kapha simniki yellow simnika amakhadi amabomvu alahleke amadocket wakhe apha xa siyojonga ku-tribunal ba kuxoxwe ndoni kuyimbizo abe kuthiwa hayi idocket lilahlekile. Kungabonakala lo senior prosecutor. uBrakeza wazibani. Mhlawumbe befuna ebhongweni Brakeza as abantu baseKalikeni versus wena. Uthini ngalento ke yale red enyuswe ngabantu. Ndithanda leba nifaka abahlala abangakhange bayengene yonke lento nihambe nothenga iRogue Agents pha zala Renegades Breakaway Rugby Union. Wazivote into engekhoyo pha. Iyellow card endiyifumene ke emotions kaDlamini kuba ecingela uNcilashe kodwa ke ndiyayamkela madoda. Njengendoda endala yalapha ekuhlaleni. Engonqiniyo noTefi samalight ithi ndinizama abafana bam uyabona ke because sisigwebo yesikole uyastefisa lento ninika yona nobe ndize nelimousine cha ke aniyazi ibrand yamaxheko asizithethena uguilty yinto oba ashwabule athi uyasispoisa wena thina lo way into uBrakeza sibikela zibhukweni utheni wathetha kabuhlungu uBrakeza kwathetha ngathi kaloku singamadoda nemizi Dlamini. Oh ndicinga mhlambi xa ndithi imizi andithethi ngoba buJonas vibes. Sengithi mhlawumbe abakuJonas. Kaloku sinemizi ezilalini sinemizi ezidolophini Dlamini. Ngiyakuvama mna Brakeza. Ngoku indoda enemizi Dlamini xa uyiva ngempilo. Uba indoda exananazileyo, indoda esitanileyo. Okay. Uyabona. Uaphi uyenzile into eGauteng under 10. Unganikandi ibumbele lona apho. Hayi. IGauteng neLions under 10. Umzondo whole day niqha ngoku senza mountain biking asinanto isixesha lalini kanti Brakeza ke wesayo uhamba xa ndihamba obungamsafa kuborder kodwa ngayifumana indawo pha kuPaven Week Wasimana ke isiduko lento yenza kapha kuborder akangena same time ngathi ujongena under 13 ndingazi umntana mpha angandishiya unina madoda sinendwendo namhlanje nalo suka kwiborder
elindwendwe lethu lanamhlanje phaa kwesaa sikolo bathi down Devereux kwesaa sikolo siyibri Brakeza yasemonti wena. kwesaa sikolo siyibri yasemonti ngoba iDevereux i-taxi route i-taxi route Sure. iDevereux Avenue so ikhona ndoda inkomo and he's from a co-ed. He's the only guy from a co-ed. Andiyakufuna noni apha because he co-ed. He's the only guy so he needs to tread carefully Very but much. ke Dlamini is the second guy osuka ku senior secondary Hayi hayi so ukwamna ngoku. amazandla ko Our first guest. I don't know kwenzeka ntoni le podcast. I don't know kwenzeka ntoni le podcast. So. Wonke umuntu wakhe waze kule podcast has never beaten Queens kwirap. Wonke umuntu wakhe waze kule podcast. sidinga The silence is deafening. sidinga competition Dlamini Yeah, mna ke ndake nayidlalela iQueens at the 8 level. Kukhona umuntu ozakayidlalela iQueens at 8 level. Sithuka abadlalela iQueens. Ubrakeza wayedlalela iQueens 18 Cup. Queens. Wadlala noni first team Udlale i-first team cup. all the way. Yeah. Wena ukadlala 18 naseQueens. Zangoyidlalela. Wancedwa ndim wena. Ungalibali. Nkomo, molo tata. Bayethe bhuti Kunjani nkomo? ingabe ndiyaxoka bandiqale ngobuliswa kulaa ndoda hayi ikona irugby yatsini komo mo ngoba umbhoxo lo ndiyafunga yena Kuthi first aid Uyayazi, adventure, kuthi first aid adventure eHudson. uBrakeza kukho izikole ezimbini anofunga into bana umbhoxo eMonti kudala wakhona kwezo zikolo Cambridge yeke ba ingumphango kwiCambridge ninganivali wrong kwaba baseCambridge kodwa iCambridge nge90s uyayazi uBrakeza ayiyo le Cambridge thetha ngayo neHudson Park ngobunjalo bayo iminyaka iyatshintsha jelele izinto zenzeke izinto ziguquke namhlanje iCambridge pha iHudson Park isenazi phakathi kwenu ngo Brakeza sasingekho nge-19. enye into ngexesha lam mna ndiyazi into eyotyiwa yathi Yabona ke ngoku Okanye iCambridge yona. Cambridge Hudson Port Rex So yonke le nto usanoyithetha uthini Brakeza? i-first team yeGraham yayidlala ne-third team eQueens so zandidlale neGraham That was not the question. Brakeza imani. Brakeza wakho watyiwa eHudson Park. Okay jonga ke anamava andizoba ngumuntu ozayitsala okanye ayise ibende okanye ufike selexoka unkomo Thini yandiva loo nto na. uthi Hudson neCambridge zazi strongo Brakeza coming in from the side yellow first offense sorry nkomo akangenanga usukulwa nathi sithanda ukuthethelela ngoku zolo in I want to do the honors into bendiyithi iyapaswa 6 imaqala into bendiyithi ndithethele ukuhlaba amakhadi ungakwazi uphatha indwendwe uthethelela ku-multiplayer yellow card ndithi kuwe maso ubundwendwe yellow card ngokwe-90s khange ndithi iHudson Park Cambridge yayibethe iQueen's College kodwa yayinobunganga iCambridge nge-90s iHudson Park yayinobunganga babezimela tshelele uguquka kwemillennium kukho ke ngoku into eyenzekileyo kwezo zikolo ezinye zezakhetha imfundo zagxila kwimfundo ezinye izikolo zagxininisa in 4 pillars so when you walk into Hudson Park rugby is not the be all and end all you are introduced to the pastoral side of things education cultural so that when you leave one day uphuma uphelele akukho Hudson Park player yakhe yadlala ifirst kwauandisa gqoba ngeke kumva thetha ngohlobo thetha ngalo ngoba yakhe into uyenze wayishiya Hudson Park oh sikuvile nkomo nekhadi lakho letheli yonke loo nto leyo ikhadi limile sikuvile nekhadi lakho ingxaki kankomo ufike sekukhwitha imonica Brakeza ubethwe yilonto ndizawufuna i-review ubethwe yilonto hey ubhasope ke ku-reviews bayigoli xa i-review ke banengxaki ba wayisaphezu
phezulu. ithi ndikucebise Brakeyza. njengomuntu omdala walapha ekalkeni man. ithi ndikucebise suyicinga noyicinga into ye-review ihlo apha ku-match fixing ongasoze uyi-understand wathi madibane ngento besingayo ufika kwethu apha umba ke uqhela uba ngumba oko xa sidibana umbhoxo Bhuti. kudlaliwe kudeberge liphele kudlaliwe phi alithe sizini ayikaqali test season because ayikadlali i-test match ibi-unofficial test match kaloku ithe ibidlala sizini kuthi xa izi-Springboks zibhizi mrhalela but asizwe mxolele kuteni ngani tsibilitye kaphungela nje Edle phakathi kwabo. amadoda ibinjani weekend Ndine-emotion. benizibukele phi test mangathi test match i-friendlies bezinjani izibukele phi Mangiqale ngalena maso inhle leniyenzayo madoda ndiyithanda le nkqubo yenu. Ukuvakala kwenu kwangeza kwintetho ekhoyo mehla nezolo yombhoxo. Ndiyithanda le nkqubo kakhulu. oyini thenga ithenda unkomo thenga ithenda Waba nathi kakle bhuti. Hayi bazakuthethelela bahlala. After leyo. Maso uba ubukhona umlindo eDevro mhlawumbe ubukhona kodwa sonke besiwujonge kakhulu lamdlalo. Abantwana benuka amathuba. Ibe kanti lonto siyifunayo thina umuntu xa ephakamise isandla ku-URC afumana ithuba lakhe. ya clean ke yona nto Ubungajonganga into engapha ya kule midlalo yomibini bufuna nje abantwana abebesefomini ku-URC nabangundaba mlonyeni nabasezingcingeni zakho rasi yakhe abanika ithuba. Inhle maso leni bendisitsho mina kuba bendibukeleke eWanderers. Besiqusha iRandfontein. okay Ngapha biWanderers versus Randfontein, ngapha iSouth Africa versus Zim neSouth Africa versus Barbarians. Bendikhona ke pha on the sidelines. uwara ke ndingakubethanga mlonyana rhadebe uwara is the only player endiyaziyo kwazi uba injured for 3 years uwara kakadlala igame in 3 years Uyasebenza i-medicality yakhe, that's what we know. uyi-professional rugby player athlete. uyi-professional The athlete athlete. okay rhadebe qhuba So besipha mntakwethu man so bimandi wethu ke nevibe yethu bimnandi. Dinemibuzo nabe endifuna ukhe ndiyifaka apha endlini kodwa ke asiqale apha kuBrakeyza naye akhatsho babinjane yakhe. kumsoloko ndinala elamehlo lojonga uba kubani italente entsha ezaba ngundaba mlonyeni kubani le light ezingazukwazi uvala imilomo ngayo kuba ikakhulu xa sowujonga ixesha ezikulo ngoku uba sikudeka nganani nakwindebe yehlabathi ndiyayi-understanda laa nto abaqeqeshi uba wakhe isquad sakho for a period ethile and then ugxile kwesa squad kodwa mna ndidla ngoyithanda laa nto especially for ii-fans bakubekho nje laa light oFranstein yilaa example kum ngoku kwi-World Cup yakhe yokuqala that was Washukumisa izinyo. ilight nje enze umdla umtsalane wonke umuntu ufuna ubukela you understand wonke umuntu ufuna ukuthenga amatikiti okubukela so bendibukele ujonga uba ngubani lo light kule kunantsika kula weekend you understand yaqala igame i-SAA tiza kukaloo ntwana ayifunde nantsika ayifunda apho kusiyayo eGlenwood ewestville jonga indlela eqale ngayo ndathi hayi kudanga kule nto ndiyikhangelayo qha ke ngelishwa Basibheka. ngelishwa ke ewe zona ke ziphikwa kuba ibingesizwe kodwa xa ujonga i-finishing yakhe Ubujonge ezo mpawu wena. so impawu zala light are there Brakeyza ke singenene baleni uba Ukombathisa nje le nto uyithethayo Brakeyza ngoba usiya kwi-press conference zikhona izinto ofuna uyoziva kumqeqeshi naye umkhokheli. Balule into eyenyethethwa nguSiya mna sithi le training besinayo kule veki zange yakhona training beziwa ngoba kukamatyenjana ngoku ayaxesha Siyaleka bathetha zona. ngoPaul de Villiers wesithi bonini lanwani iphekiwe kwi-fitness test itsho kuqala kwanto eyenziwayo itsho kuqala ithi ke ngokuloo nto leyo kufike nje kwakho enye lifeline kwesa i-charges. ixhala lethu kuya ku-2027 intobana amakhesha amarhulumane amatyala ngoku kufika kwazo ezi nova usiya nendlela athetha ngayo siyabatyarha. Which is good because enye into is about sinamathemba ethu
xa ujonga uPeter Steph du Toit phaya ujonga uqombe Lithemba lokugqibela ke eli. engine apha zange yablowa yi-Hilux lana 2.8 GD6 umboqo wayo so ngoxa uthi uba uPeter de Villiers ufikile uPeter de Villiers coach Owara. ngalazi Alberti! Next witness ayikho, igolide. uyabona uPaul that means that noPeter Steph uzofika phaya aphinda sichombe but Yabo, elazinga lakhe. it's two different profiles yeah. ewe bhuti apha sithetha nge-fitness asithethi umntwana stress umntwana number 6 bhuti awumva usixolele uba uthini uthi usixolele uba epracticing kwi-fitness uPaul de Villiers beqenqeza kuqala ndithi mna izonyusa izinga le-fitness yamaxhego na noburasi uyayazi akazomdlalo kodwa ubabe la yatsoke already nje ezode because uzokufika athi uFelix athi madoda ni kudana balapha kutheni uzofika umntana azoba fit kunani Lamini ezilight ziphila kamandi ngexesha lethu ukuthi ufike enkampini iGrootmans ukubamba ecala jonga boy uzaza ukhoyo ne But I feel like ogcina Peter Steph bamxhome nyana umgangatho. umuntu owenza iblip test ngaphezulu komuntu wonke apha nguRuben Creer ungafika ucimba uzoveza yena kapha indawo yakho uyasi Ungazojambisa. eline out in Mayball as Mayball yobhal as Mayball kodwa ixhala lamaso xa ujonga ukumela kwazo iSpringboks nale ndoda ubalulayo kaPeter Steph du Toit funeka sijonge unako ke wena mhlambi uFifi kwinto ezidibene ne science when it comes to the body p Ombi Owara. umuntu xa sanumkhangela teaspoon ifundile umkhangela teaspoon wara wara zangenze mamela ne teaspoon Owara. selulimele uPeter Steph du Toit kule minyaka unayo nansi ixhala nalo lamadoda siwajonge ngathi sele ekwi-sunset ubuPeter Steph angalimala ngoku kwi-greatest bathu i-recovery ukubuyela kundalashe B ukugcina lamgangatho nali xhala elizawuhlala lihleli ngoku kule 18 months ukuya kwindebe ehlabathi But sinabo doctor. and sinala neyeza salibona kusiyeza lethu uba uyasebenza kodwa bongalibala usiya ngoku akanophinda bengulasiya uzobuya Usiya kolisi. uyela kula mzimba benithetha ngawo nescience oyifundayo give yourself time and read about this alright it's an recovery interesting phase abakuyo amajita Ulimele ngoku 28 27 recovery sefana ngoku i-recovery ayizofana nalesa siyilindele Inyana nangu Owara has been injured for 3 years. ndikalubuza uwara uyiva kwibhobhalazi ndikalubuza ke ndicela uphinda ndivuse enye ethi nibone njani i-performance kaQuququ on Saturday Bakla SAA average It was very average. Ibecaca man tebelekudala udlala in the club level and in the country. Because Lukan is best Japan was and he's been gone for a while. I didn't get the best out of him. I wanted him to play his best rugby ngemnake ngoba benifuna ezindwana. Kutheka nje ezindwana they didn't need to be told okanye benganyanzelekanga ezindwana sibone uQuququ echisa ukuba zichise zona. For example, I think mna eyona ndibintswampu ngala match eSAA la first 19 minutes kazekethelo siyaya njengoBrakhize la first 19 minutes kazekethelo siyaya ebedlala ngongathi uyayazi oba uRasi ulapha estadium namhlanje and umbukele yabona ke xa usudlala kanje ke ngoku ufuna ezinye honors ke ngoku ulwile ke ngoku good question actually ba u-Ethan Adams befakiwe phaya before ufika apho masiqale sadressele kaQuququ sigqi because naleka Ethan Adams uyinantsikayo uyibuzayo ibaleke ngendlela into kokuba should igame yeZimbabwe not have been an out and outright SA under 20 warm up game for Natsika Junior World Cup. You understand? Hence then you bring Ethan Adams. But obviously Urasi needed to use the game in SAA for certain seniors. One, let's get active.
You understand? Kudala ningadlali or whatever the case is. Okanye masukubona uba ubuya ukuyiphi na i-conditioning. You understand? Sure. So Guguglu is one of those guys. Uba okay, umke apho limele, you did the Japan trip. Siyayazi Japan isenzele ntoni in terms of maintenance. Yes, Springboks zethu. But you've been out of sight. Masukubona. I-role kaGuguglu mna having to play 12. I think there was into ethi yintoni enziwa ngo-12 be-Springboks. Can I do that? More than what can I bring Dindim as a 12? So I felt he was restricted in what he was trying to do because he was caught between the, if Basandenzu 12, it means Inglinga is that if I'm going to make 2027 World Cup, I have to be another 12. But another 12, Kuku Tialinde, Kuku Andre Esterese. Where does he exist in the pecking order? Kwa 12, kwa 30, where does he exist? That's the thing. The reason I got 12, the reason I got 12 was what else can you bring? See, I wasn't 13. What else can you bring? Also, in consideration of where's your form relative to Gobe Squazungu 13. You understand? So he needs to answer that question. Can he perform the job as a 12? He hasn't now. Siyakwazi ngo-13 bangapha abantu kudala funeka nimsizele uGuguqu one because be injury eJapan. I think xa ebuyile from eJapan because eJapan what happens is that i-pre-season yabo is close to about 7 months because i-season yabo is 6 months. So umzimba uba nexesha lohilisha kakhulu. Beyithetha uRasi apha kwenye podcast pha ku Smash esiba imali la Japan because uyakwazi uhilisha ube grand ube ngumuntu opholayo ude ufike ke ngokwenzinga lifunekayo. Into abanzima phaya is ba uyakwazi esa step up from Division 2 wase Japan to e-box, which is abantu bafana nogwaha bayimasterisha sa step up. Okay. But yaba better for me a starting of the game. Ba uqala igame as 8. Kodwa la 20 minutes afika enzela asasivitivity. Uyenza he's outclassed anybody who can step up from Division 2 to first team. So bona umani ke ngokuba uzokwazi. Umani izawuthini naye yakhe. Uyabona so la Japan ingamlungela uQuqu maybe next year. Because uhambe mid-season abuya ngombulo. So uhambe bese idala bemhlukuhlile. Ke ngokukhathebe does he make it 2027? At the moment futhi anqondi nibuya. He makes it on the principles, Garas. No. I'm not talking on form. I'm talking on Ras's principles on how he shows loyalty to players. Buy a house. Buti. Buy a dog. Buti. Okay, you buy a dog, Brakes. Umna nditakalenzi. On form. Yeah, on loyalty. Do you talk along Namwar? Uba on form. Nditakalenzi on form loyalty to anything. Akekho. Uyashiyeka. Awuxolwe into zibawundi nawe wara. But Lukanya will play for us. Who will play for us? Asilwi. Kodwa ndithi ba xa kukhethwa amajuda azohamba. Akekho yena phakathi. Banona ingxaki enkulu yakhe nguEthan Hooker. Kwale Moody. Kane. Iyona ngxaki yakhe nguDamian Delende. Ethan Hooker, nguDamian Delende, nguDamian Willemse, nguJesse Kriel. Bathathu kuma babamsitha abamsitha. Yena uza after honke la majuda. If Gugu puts in the work. I'm telling you. Press for time. That's one thing. Guys, as much as he's pressed for time, if Goku, when he's back in Japan to start normal Japanese season, come into next year, and he puts in the work, Urasu loyal, guys. I am telling you. Who then doesn't go? Because nabeen sitting abamsithayo so Kriel, Moody, no Hooker. Because out of late all of them are utilities. You understand? Kuthiwa xa ebuyile
go have a run at 12. Let's see. Right? So that naye azofakwa kule class of utilities. My uzongxamela. Ibambe le thought yakho. Uzokwazi So now we are far the list of utilities, right? But we are Kuba. Specialist positions are going 13. Ne? Now, World Cup. The corners games of Zimbabwe is how to go. You understand? Romania. Mama, Ethan Hooker might even make the starting lineup as a wing. Okay. You never know. You never know. But up on this corner, Depending. That's a very big. You never know. In Mkhula, you never know. Mkhula, you never know. Mkhula, you never know. Kaloku zabuye for wingers. Exactly. Mamelani, ikona indawo yo-argusha from a point of a fan and that struggled to make a team and to argue from a point of coaching. Sure, buddy. Learn to have the patience to understand a point to be happy. You understand? From a coaching perspective, and how Urasi tries and balances this squad sack, I'm saying to you, Ixesha is not up yet. What it depends on is what happens when he starts a Japanese season fresh and what his numbers look like. Because you do not need to teach him test match science that Urasi's got down to the T. Awudinga umfundisi. Ingabe incoko phakathi kwabo Brakeza nguRasi uthi kuguququ ambobuya nalamanani uzongena. Clean. Umuntu eJapan yolungisa amanani. Xa clean ngabe ithi incoko guqu iya ububuye nalamanani uzawuqala. Because it's about output. Okanye ububuye nalamanani ukwisquad sami ke ngoku. It's about output. And the fact that yena i-advantage yakhe, he's been in that system years ngoku. Uyazi through and through. Brakeza. You guys, I-science yalento ndisandotsho uba i-science yalento is not amana nasejapan is uyakwazi uyenza i-step up from iJapan to iSpringbok level. Can you make a science karasi? But onke amajita adlalela iSpringboks adlalela eJapan. Ilento ndiyithethayo zizi ndithi ke ngoku lamanani athetha ngawo Brakeza ba abuzayo 6 bike say uba ufumene lento uyangena esquadini. That's a conversation. It's not the final thing. That's a conversation. Because for example exactly what Sando ibona ngoku and udlala against Zimbabwe and kangakwazi ungena into gear as strong because of that step up that we need. Ne? So lamanani ndithi mina lamanani athetha ngawo Brakeza athi from a coaching perspective you give Lucanio goals but ndifuna bezithile nethile za kujonga andithi uzongena ndiza kujonga now after kujonga uza kunika ithuba uzibonakalise and awuzibonakala njengango awuzibonakalisa against New Zealand uzoqala lapha ku SAA. The question is ikhona iSAA next year World Cup year without laboring the point and because bingekho ndisho ngo2023 ofuna ungene phapho xinene khona ndithi ke mina ke kweyam ke ingqondo ndithi ba ayebona kula 5 Damian Dialende Ethan Hooker uyamnyanzela uVillemse kodwa uyamnyanzela uVillemse has got a man of the match got 12 against New Zealand. But he doesn't go there. He doesn't go to World Cup as a 12 uVillemse. Uthetha nge-utilities kaloku apha umnqwa kwadlala 12 umnqonga mdlalo 11 no12 no14 but uqiqiwe ba akaloku umnqonga so for you kulento ithethayo wena kulento kamngqongo sithi utilities yazo siqala uyidebate ezathi u15 nguDamian Williams niyayibaleka the point i-point ibingogqugqugqa apha Jens funeka jonga ngokuthi indlela enilwa ngayo kuwa nenatsika ne-ornaments Wara when he steps kushukumi room Rasi une science of test match rugby and which players suit a profile you deliver la science. You understand? Rasi speaks about not necessarily the most talented but the right person, the coachable person. Nako. Ugqibela uguququ khona sisiya New Zealand kunyaka opheleleyo akekho kangadlala the whole day ngoba ke mina ndandisithi mna ebenjani ebe out ndandisithi mna
uba uphelile waya eNew Zealand lithuba lakhe lozibonakalisa nokukhumbuza umuntu wonke into wayengayo xa sihleli ngohlobo asimxhaqi mhlawumbe nayo usibukele endlini asimxhaqi kuba simxhaqa izinyo lingekho buhlungu njengokubona leminyaka 3 4 ngokengekhoyo elimele phezulu kwebed kagqirha asikwazi uyifulathela italent evelileyo Brakes. Hayi no ndiyayazi loo nto leyo kodwa within that uRas unayo nento ethi are you patient enough to believe in the process esinayo because bakhona abantu abangena bephuma kula system kaRas bezongena ulode yakhe bancamile you understand ulode yakhe case yena in point uEthman Kamsuthu uDlamini West Thomas utene ngumangene ephuma hayi lilapho ingathi uLukhanyo is very injury prone a part of the outgoing kule team lena ka ziyatshisa ke ngokezintwana zingenayo so nimdropa kuba nexhalo okanye imake ngicela ukubuza ke zizi kaloku kukho Imbahate kukho enye saying ethi nimgxotha on fear live long enough to see yourself become a villain okanye die and be a hero or die and be a hero ikhona nale saying ikhona no die and be a hero Wayeshala phambili ukuthi simaphani ngihlaka kuba ipoetry so uzawuthi war of nas kuphi dictionary Demon fuza isilungu kapakale ke lo leyo so look the best look to ever play usenda ke makame kancimo look McAllister uLukhanyo is the best look to play center in the world of rugby abantu basingu 12 so iyanbeat into ba uLuke simfaka pressure engaka kodwa we know how good he was and how good he is with a fully fit look but we can't ignore as lighty yazi mina zizi ndayiva into yelight umzimba khona indawo umzimba kaLuke amyekelelayo because le ndiyithethayo ba le nto ithethayo siyamazi mfethu ayixoxisi indaba a fit look ayixoxisi indaba guys bezikhonye bona le nto yakwazi ukutyhafisa which is why if unojonga ulode yakhe ngoku ubuyile last year wadlala 1-2 wabona long-term injury umzimba uyatyhafisa kwezantsuku khona indawo umzimba akutyhafise kuyo uqombe kuse ndabona ngoku didinga wena irugby khona kodwa ufuna umzimba ahambe lento ihamba nawo uRas nangu bizona Ntsiko Ruben van der Merwe nje uthi ngoba if all what ile kwahlelayo wena wara uluthi khona la 54 uyafuna udlala ka kumzimba uluthi yakhe ukhona la 54 ibizwe ngoRas for the nations because uzamubuya unegout man wena uzamubuya so yile ndithethayo wena soba uzamubuya ukhona because ubuyile ke wathi wazibonakalisa naye ndisho he had a really great game so ngoku bili chance kaLukhanyo lokuba ayi ulude yakhe ngobe buyile Chonini last year okay yes so into njalo uzodlala ku Scotland man wasithetha ngabantu esibabonileyo ngeweekend wara usimoshela ixesha ingaba ke ngoku izinto zama ngexesha ngokombuzo wakho wanelisekile ngempendulo zethu niphendulanga tu okay masichithe kodwa bakhona nabantwana basikhethelele nabantu abaye e-stadium on Saturday ibiphuwa la attendance namatikiti bedura madoda hayi kodwa masiqale ngenyani into zoba ndive nam ndincokola nosisi phaa endlini kuba ubungafuni uthenga itikiti hayi ngelisha liphe lakho uyabuza hey baby yintoni le barbarians wanyanzeleka ngiqale ndicacise umcimbi webarbarians uyolanda history into entsha yenzekileyo madoda ukusuka kunyaka ka2019 kuthe gqi uluhlu nohlwahlwa labantu abatsha abalandela umbhoxo abangayaziyo insuza mabala exela njengebarbarians ndizama ukuthi iveki yonke oko ndicacisa hayi ubani yakwazi usuka kwilizwe elithile ayohlala kwibarbarians ibarbarians imbali yabo ilohlobo kudala babejonga ngabantu abathi qingezolo badibana ezikamama yancaza ngomso banxiba izikipa bayadlala ngomso bayagoduka
Yaqala kanjani? iqala ngolo hlobo nje bakanti namhlanje ingathi noko inayo into esabu professionalism ngayo wabona uHaaland uyakwazi udlala walapha edlala against abalapha ndiyakuthi yakulanto ithi isininzi asibuchani ncam lo mcimbi weBarbarians kodwa kukangaphi wena bukele phaa Twickenham England idlala neBarbarians yakhe sold out iTwickenham zange top tier abayithengisi kodwa last year now into endiyibonileyo mna la turnout ayisosizathu soba abantu bengafuni uthenga amatikiti eSpringboks ubani ozokhupha imali ayazi nobana xa ndiyobukela iSpringboks 1.5 yaku 2000 enza ispenda ebaleni Yakuzitulo za 4000. yeke itikiti Brakeza kodwa upha usuka endlini itikiti cheap and and so besuka eKing sisuka eKing eKomani izothi 2000 kodwa Barbarians. ivalue yayo kodwa xa sijonga abazamela uyenza bakunike igame ezimbini for a price of one imake khathebe Marketing, marketing. bazamile ukufaka ngevalue and on top of that EP asi appreciate okanye eEastern Cape asi appreciate that sibukela World Champions Isara isiboni. singagcwalisi Isara isiboni. sifumene lonto incinci sifumeneyo kodwa le match eBarbarians maybe eBloemfontein isaru owuza se proper test match you must always remember sifumene last year kaloku no i-test match i-test match besifumene last year besifumene last year the reason why Bloom lost the reason why Bloom didn't get a test match last year it's because the stadium sesa drop equality esethu sabe sigrand Below i-rack. yabona ke sorry ndayikhuba sorry hayi hash no exactly kwathiwa it's not off standard hayi kudala nisanoyirenovate irek ngoku nisanoyirenovate irek ngoku uyabona ke uyathanda kungena kwezinye izinto uyathanda ngoku kungena kwezinye masiyeke indaba yerek because izaba yellow naleyo zakhupha yellow ku-Queen's College yonke ke ngoku yabona ngoku those are a lot of old boys and they are everywhere ndinoyiki sonke because now ufuna old boy no kodwa ndazama icareer yakho wena ufuna old boy endiyithethayo namaso shongomo abantu njengoku bethe ntsho amehlo kwiSpringboks balindele i-test match kwiSpringboks awumboni umuntu wasefriendly. umuntu wasephondweni uyawazi umbhoxo wangasideleli isaru ephondweni sawazi umbhoxo friendly ndiyayivuma sinikiwe last year yafumaneka last year saphila sazanye ngeBarbarians this year abanoze baxelela uba ngubani umonentselo imajority into ke ngokufuneka sijongile ke ngokuthi i-LSM yaseGqeberha funga sijonge ixesha enyangeni yeGqeberha ngoba bala match bise-Ellis Park or Loftus kodwa I think 6 uyabathethelela kakhulu Ubusiza ewe but ndiya apho ngokumkhulwa wami ufumene igame ezimbini indwana bedlala kula game yokuqala zina zaseHudson naseGraham nendwana zasephondweni bakhona nabantu nosiyabe bedlala naphaya kule game yeBarbarians khange bavinjwe iStars abantu nyani la team uyibonile phaya ngeBarbarians kodwa iStars befuna bazikhona khange bavinjwe Cheslin was playing zonke iStars ababezi right so ndiyafuna uba ungabathetheleli kakhulu uba it's either one ba spoiled sebe kunjini ukuthi ba sifuna i-test match lilungelo labo imamela lokho siyinikiwe la And abayideserve. I can't nithena fumana ne-test match women it was 2 games always 2 games basibetha ngevalue add bathi bukeleni abantwana benu nezitars zenu nge-for itikiti eliyi-1 enye funga sikhumbule and bigcwele Kapa kwiBarbarians last year wasikhumbule ubana kwangeli xesha kudlala iSpringboks kudlala ibafana hayi ngendawo ibafana because yakulanda bora umuntu ozicingelayo obukela isport Eastern Cape. umuntu xa ecinga umgqibelo Yibhiya. mhlawumbi ndinesitina ndine 1000 rand qha egameni lam Enkomo. a week before payday Enkomo. Eastern Cape. those things that's not it and buya
sayiva ke introduction etekaleka sathi He's you living better on watch the your edge. words here. Uphila elweni. Thina uphila libhiya ya Saturday over uZibos. Madoda anikwazi unika i-guest 2 yellow cards in one season. Sakoyikwa Asimnikanga kodwa. sakoyika ufuna uvisit umhlaba ngobrekesi Siyathethelela. siyancanda kaloku nkomo Kodwa there will be a time where Because ithethelela kulokuqala ngoku. So mina ndithi ba le value add mabrakeza it was worth it shem. Because bekhona amatikiti we500 phaya. Uyabona ewe ke zi cheap seats but bekhona amatikiti e500 kulungiselela imbokotho nendoni. Igame ezimbini for the price of one. On uJohn nifumene i-test match last year singafumana i-test match next year. And I think Singaphe Ellis Park uBrakeza maske lilonke wara ubuyela kwesa statement wakho wasithetha bekalikeni usithi Kompo does not deserve rugby this time uthi Eastern Cape does not deserve rugby Kandithethe abantu do not appreciate into abayiphathelweyo. No, ngu6 lona uthi they deserve a test match. Ndithi mina we should appreciate ufumana match ezimbini for the price of one. Nditsho kaloku so Did we should the value add they appreciate enough to come out in numbers. Uthi the value add of getting 2 for the price of 1 was not appreciated enough xa ujonga i-stadium capacity natsika i-volume yabantu bebekhona i-stadium which I support yinyani ndithethayo yinyani vele qha ingxaki apho singayijongi kakuhle le nto khona it's not about SA Rugby set yadecide into yoba yazi ntoni you deserve this but not this you understand. If anything, the reason why the game went to Eastern Cape, Eastern Cape is because alipheli ilizwi labantu eliya ezi-offices zikaSARU elithi umbhoxo Eastern Cape uneglected umbhoxo omqobo ngokwento ezenzekayo. Rugby nayo ndiyayicingela shem andithi uba kunjalo kodwa ndiyayicingela uba nabo bafikile kwi-point ethi kodwa guys sidiwe nathi usokokosa into engafuni ukhula because we are self-sabotaging la Eastern Cape in both unions mainly we are self-sabotaging you understand so it's okay to say to ISARU as the mother body in this country do something nabo phinde baphelwa ngamandla because whatever little they try and do abafuna uphakama abantu kunzima upusha imoto emileyo efake i-handbrake kunemoto eqenqgelekayo and I think that's the experience SARU with those Eastern Cape unions so okay then le nto enatsika yale barbarians pa so bensithi it's not because SARU iyadelela yathi hayi suka masibalahle whatever iphinda ifuna useva la point ethi nyana umbhoxo wodaki ubhoxo omgquba uphuma eStern Cape so ufuneka siyiseve la part you understand but singabantu abafuna useva thina because asifuna uziphakamela you understand so uwara ngoba ebexhaxwa esithi Kompo does not deserve rugby uwara did not deserve a card for that yinyani no indlela wayithetha ngayo and ngumntu wathi you think ngumntu wayifakalela bethu badlala ibhoda i-rugby in the border so xa usitha i-deserve rugby you saying that intwana zethu azideserve no it's a fact that ezodata babo nina nenza ntoni to make sure ba i-future yezantwana is right and rife in rugby usabe emotional udlameni njengaleyo andifuna ukuxelela because iphendula usabe emotional ngoba ngathi bisaqala inkqubo le kakalika nithetha ngalomba yes ndawubamba umba ngalameni ndathi ayi sabe sincokole ngenye imini namadwana ngoba into ekudala ndayithetha mna sithi na umntana ophuma into nesisikolo silapha phambi kwasefre isikolo sakho hayi ngumntu osekombo ndiwine konke nje phambi i-Port Rex Brakeza i-Hudson Park ubuya bajonga umntana ofunda eSelborne xa egqiba imatric akho kwanto ethi 40 woso mna xa sele ndiyijonga mna ndithi seyibe kanti inguqu yoqala iyenzeka ukugcina italente yethu ephondweni zeza university awukwazi uyigcina italente with no administration imabrakezi uphinde ujonge intswela ngqesho engekho ephondweni okokuqala okwesibini imisebenzi
ekhoyo nengekhoyo ephondweni ngumtsalane yonke laa nto ngoba into oyicingayo ngumdlali xa engazosebenza eForte mayibe khona into ezawunisebenzela kulula ke ngoku apha eRhawutini yimamaso xa udlala kooWits no-UJ ngoba ukufikeleleka kwezinye izinto ezingaphandle kombhoxo kulula umntana ofunda eSelborne umntana ofunda eHudson Park into yokuqala xa egqiba imatric phuma ephondweni ndiyam-advise umntwana ofunde eHudson Park makahlale ntoni ephondweni ezamcala eForte ntoni kwawutheni uzunga eForte wena asiyideleni wawungayideleni nawe iForte ngalaa mini uthetha wayengayideleni wadela wagqiba andizongena kuleyo Wadela wagqiba. kodwa maso yintoni engazange wena ii-applications zakho zange ziye eForte nakuso kwangekho athletics program kwezo mna ndaye uso kodwa ndafumana ibhesari ndize ndihambe ndafumana ibhesari zikhona i-athletics eForte no akho track eForte akho track wafumana ibhesari kanti mina i-athletics program doesn't mean like iyavakala ngoba because iwusu newater ibaleka phaa esa stadium sikhona esa stadium esine-track kanene Jan Smuts. i-absa stadium yazi i-absa stadium i-Jan Smuts track field iyavakala point yakho maso iForte newusu ibaleka phaa utela ngesa stadium kwagxothwa i-athletics nerugby kwafakwe inantsika i-athletic stadium kwagxothwa i-athletics because andibaleki naye konobaleke kona no i-olympian kaloku yakwi-Eastern Cape Ezo isuka stadiums phaa zimelene so ndiyacela tata respect aka-respect wara i-Basil Canyon ne-Jan Smuts go next door neighbor akayazi what Basil decide Canyon. umuntu onengqondo kulaa Buffalo City Municipality into kokuba izawuserve i-community ngcono uba laa facility as a whole mayiye kuchipa ibhoda as a provincial beningenamali yoyisapota beningenamali yoyisapota because nitye imali ebhoda Braz tata ninyani ofrempile Indwendwe. masike sifindwendwe ke ukumkhele phaa niyayiva le nto ndiyivezayo brakesi umntana onxiba iblazer at Selborne is not thinking of staying in East London. That's the problem. You can't. Kings That's the problem because you understand, I guess. year out abantwana into yokuqala itikiti Do you think ilight yaseselborne iyazibona isewuso eclassroom honestly Australia King edale akazibone hayi esifunda i-italians khona kubasishini no man that's not supposed to be a joke i-italians khona kushul let's be honest no ways banasekalikendi nivile ke nivile besides the bender unkomo unepoint ebalulekileyo apha ndiyazi ibhambukile kuyo yonke loo siyiplan basayincokola kodwa ibalulekile le point ithethwa yile ndoda uba abantwana abafunda masithi tier 1 schools e-Eastern Cape Graham College khona kutheni Eastern Cape or Eastern Province or Eastern Cape but ke ndithetha ngebhoda Eastern Cape sorry what phantse ibhoda but le nto ithethwa ngonkomo ndibuyela kuyo why is it uba the institutions ezikhoyo for further education provide a platform for i-rugby zingekho attractive enough for abantwana abadlala i-tier 1 rugby kula Eastern Cape and uncedile futhi wanatse kwanikorekisha because this thing goes to not just border and EP but combined because kukho i-Nelson Mandela University kukho iWusu Kwifort i-roads that serve i-roads phaa bezingasayo i-roads embhoxweni ndiyazi but ke in any case akwanti semakhandi ikhona nayo so why are these institutions not giving the same vibe as ndifuna Stelis ndifuna UJ ndifuna Vets because just in nature yabo ne-stature of the institution is not kwela zinga lo Stelis nase-UCT Why are we not changing i-stature that? nje nina batya imali phaya kwe-administration Is it money? buti what else andiyazi uba nifuna uba ku-20 years apha ebomini Is it money? because siyayazi uba into yethu ithini phaya siyayazi ingxaki zethu uba Sitya imali. sitya imali ta kwa-Eastern Cape u-6 Iba singayanzulu kule kwa Eastern Cape economy yase Eastern Cape down bad it's the Non-existent. it's the least performing economy in the country
kwangoku actually to even go deeper ixolo Dlamini uzayiqukumbela fast kwaye kwangoku kuthiwa 6 ezimntana sicela uhambe ekheza ikheza ngoku investigative tata ka 6 sakubona manje usebenza government uyi-director mntwana sakufumanela umsebenzi zanonke laca kuvumbuka ifamily yonke ngoku and utata ka 6 soze angathi bandihambe because i-future yefamily yakhe ngoku noba ngu-6 umuntu oyiphetheyo kodwa it's a step further because umsebenzi ne-economy yase-Eastern Cape i-bad yeka ibhoda ne-Eastern Cape as a in general that's why uyapolitiki wara uyapolitiki wara friend yazi babantwana bahambela ntoni wase-office ucinga itax eyona nto uwara angafuna uyivuma is that i-attendance yase-PE was poor laa nto beyithetha about ibhoda oba I deserve rugby we can easily say that the province, Eastern Province, Kengoku, also doesn't deserve irugby. No, anina facilities. Anina facilities. Anina facilities. Ikoni Queens. People don't have money, but at the same time, we cannot expect to drop your value year brand as Springboks. Yes, you know, by your brand is strong. Okay, worldwide. Talking about Rugby brand is the strongest. Angova, Ted. Is Springboks. No. How fuck it, Ted. So what's no as a key? Who my pushing? In the right of pushing. The warm pushing. Hey, the warm, you win. Madota talking about T-Box. Brazil has Kete 54 ya Madota at Hinjwe up in South Africa. For the Nations Cup, England elandelayo. Kukamadoda matsha pha inoba ngibani namntu umtsha onofakwa pha. Yeah, unakekho kwa moment. Qala kule Dlamini into kokuba 54 yokuqala uthe useza utshintsha kule midlalo emithathu. Kodwa ke uza kulamadoda matsha. Let's look at ba angobani kuqala. De Villiers ukhona isiqumqumini ukhona Riley Norton former captain under 20 under 20 kumele seGeorgia kodwa lapha yafusi moyo No mos yellow card there. So No man yellow card lena. No yellow lena. Yellow. Ithethwe kakuhle lena mos abaqacinye ifoni. kwathiwa masikhutshwe zonke i-gadgets emcimbini. I'm sorry Brakeza, you're going to have to get it. Yes, and we are rolling Mosne. We are rolling Brakeza. Sizama ukuthi buti ayinofonelwa usekalike vele uyenze red card uDlamini uyanikolota anyway. But sibuyeleni Anyway, sibuyela kule point benzamoyenza. Okay. So uRasi 1 recap uthe esi squad so 54 is not isigcina over the 3, ne? Akhona amadoda asezawungena akhona amadoda azawuphuma. But ke ngokubuza ngezintwana zintsha ngubani simjongileyo. Paul de Villiers ukhona Mospa ukhona uvusa umoya ukhona uRiley Norton, ne? I think low 3 only prominent. uRuben van Heerden ukhona. Ruben has been brought in. Ruben has been brought in because kukho le perceived crisis kwaloko. It's not perceived getting trusted in because the corner is injuries siyazibona. Yabo. So what are the plans? We know about Ukonu JJ Van der Merch in the background, but we say England, JJ has not really ever been part of Rassie era. He's the SA under 20 back in the day, but he's never been part of the Rassie era. So the only experience JJ anayo is via as a camp. alignment camps on Zoom or Teams or whatever. The physical presence in a Springbok environment akakabi nayo usezaba nayo. I'm very certain. uZwano unayo naye ngaba bakwindawo enye Ukhona ku WhatsApp group. Ukhona ku WhatsApp. Naye has been called to alignment camps but not physically present. So wayemveza uJano because naye is part of this particular conversation. So ugcina uRiley Norton and then keeping Ruben van Heerden is saying, I'm keeping guys that have physical experience of what this environment requires. Sinabo
in thought and planning abangekhoyo right now, but masijonga aba ke ngoku sebene inside lane uba bazawufika benze ntoni na, especially Riley Norton. I think into kaRiley ke yona ke seyiqale nee-conversations ze-succession ze-captains. Yo. We understand? As much as Riley might get a test cap between the England and Wales off the bench, but I think he'll get it because ufuneka uphinde kujongwe nalo question into kokuba senzani post 2027. You understand? Yabo. So kwezi ntwana zikhoyo zincinci ngoku, I expect Riley to be the first. Umoyo, I kind of feel bad because one, Umani was rested with Barbarians, so I expect to see Umani with England. Seeing Umani with England also says, because ngoku mentality kaRas is about honing the science yake test match rugby, Pollard is always lingering when that conversation X-Man. is being had. Yabo. Obviously, we might be lucky to see him to Wales at Durban. Okay. We might be lucky to see him there. Again, as worst case scenario. Now, Uras, when he plays his worst case scenarios, okay, 100 decides by this is it. He play a Puma, joined in, and was a replacer, and that's it. So, no money, then who's there? Okay, Sasha Shamazu Zabuye, but who else is there? Then, if Nikki Chance, you is Jonga Lunatsukumoy. So, kwezi zinjake dijonge lethu. Paul will get his chance against Wales, I think, as well. But ingxaki kaPaul de Villiers is eventually going to come kule ndawo 80. What else can he do but the feature role? Sasha's out for a very long time. Asina stress. Kuchobani. Ubani othethe loo nto? Bani uthe loo nto? Asina stress. Because Lidolo earlier from a try, so he's going to make it for the greatest rival. It depends what type of itolo. If he tore all his ligaments, it's a different No. Unqubile zanto manje unqubeka kwitafile because you got it right. So he didn't tear ligaments. No, No, man, Lidolo, man. I got big. Injury itolo ndibuza from experience. Did he tear ligaments or okay? If it's meniscus, then it's not that long. Esisixhosa ndisithetha. Akunqubekanga ndingathi unqubeka etafuleni. Ewe ndiyakuva uthetha ngamadoda angama-54. Ndiyayithanda le kaPaul de Villiers. Sasikunye sobabini. Nombuzo wakho lo uphosayo ngoku sithi ewe 60 yamva ngoba ndandibala into yoba esi skipper salomfo siskipper esikhulu apha eMzantsi Afrika. La 6 West Thomas siskipper esikhulu apha eMzantsi Afrika. Scoutberger, Kolisi in recent times and Fourie in recent times. And what umfana waka de Villiers has done, ufike wasombatha saskipper wasenza sakhe ngokukhawuleza. Uthi SS Thomas. Uthi ngokubrekisa sisemoyeni kunye sobabili kwenyaka kupheleleyo uthi uphelele Basikisi. Kuba bufetsha or whatever lenda akukho nto engaphaya. Na umbuzo wami uthi ke ngoku ndima yini le ano idlala ke ngoxa kanti uyangena kwiSpringboks. Ngoba kwaSpringboks ezo azinayifetsha. Azinayifetsha. Malcolm Marx ngokulityelwe. So ifetsha yabona ke. But guys, this is where Why kudlalwa ifetsha as a flanker only? Dlamini, you make a very important point. You guys- we make up your Springboks, guys. Ifetsha will always be on the side. Marco van Staden, umzekelo. That's where Needed selection to- for me becomes My man, very unfair. But exactly, but who are we when we are not trying to win the World Cup at Duras? That's where selection becomes very ndiyakuva ipoint yakho. And Bendifuna ikhadi elitshiya lapha. Suthreatenisha oku kaloku Dlamini. nimbambe endleleni into yobana yifetsha. Wabona kokulions. Nimbambe endleleni. Wabona kokulions. Xa ndisithi endleleni andithethe kwiSpringboks kodwa ndithetha nakwi-Lions. Wabona kokulions. Ndithetha nakwi-Lions andithethe kwiSpringboks. Andakanothi vumbo Wayesiba ibhola we ekhezi, know man. that. Natso ke. Yeah. Ndadlala Max against iVarsity Cup. Max wedlala kwiVarsity Shield. Varsity Cup. So in the Springbok kahle. setup, ne? Kwakha Kahle. Eskom, Malcolm Marx, then waziswa kuDion Fourie, but Dion Fourie makes it on the card in over. He can also throw in the line out and play hooker. So there's a versatility there. So when I brought that point to you that time, Paul de Villiers is only a 6, brings nothing else. Ne? What do Paul de Villiers can do
to add to his game is what happens in open play where the team has got ball in hand. Does he link to create space for others, or does he only link because there's no option but somebody needs to take the ball up? You need to look at all those aspects, and then that's where your decision comes. U6 letters you mentioned now, Usia was not an outright 6, but they gave him the jersey because what else does he bring? Usia wangena esaziwa kayofetha clutches. Angafetha ball usiya You uyogila. understand? So that's why I'm saying, Guba, the where he lacks right now, Paul, is the fact that he only serves one aspect. And nguwe onosicacisela by virtue of being Dimi forward lapha. mama wara Hayi what? ndifuna uva incoko Usi mna specialist, tight head in non-contested scrums. Uyi-wing. Non-contested scrums. Wara. Umngqusho awumazi. Wing phinda ndlala center. Ayidlala usento. Either way, umngqusho kamazi. Wara is a specialist injury player. Non-contested scrums. Ndithi mna 6 kule nto ibuzayo. because umbuzo wami uthi wara i-conversation ngoba sihleli nabantu uyandiva ngoba singacimba thina sincokola sodwa phaa umntu ophulaphuleyo zange wakwi-squad zange wakwi-team environment incoko iye ithini xa wena uzazi phaa kwizitomazi ubukho bakho kukulanda ibhola abikho ibhola yoyilanda ungene kwisquad sikarasi ke ngoku but phayana kwirasi nencincinga Ibhola kaloku kwisquad sikarasi. Ibhola kwisquad sikarasi kaloku iyakwazi ulandwa nangescrum. Yithi wara phela. So we won't always need Ifetching. le nto yeni yofetha. No, sayilanda ngescrum. Siyafunda lapho. Yes. But kuthanda wara. Unyanisile mna benisithi if uyajonga into Paul de Villiers azanayo la disruption kakwagga on the field. He fetches, he's rocking, he's running all the time. So Paul de Villiers, Ukwagga was not really a fetcher, but if you look at him when he comes in for the last 20, uyakwazi ukunela ibhola aphumle Malcolm Max. So no Paul de Villiers xa nimjonga lehlobo azangena ngalo yila disruption and nokwagga injani ngoku. Kukho la 20 minutes efuneka idlaliwe kakwagga akho mntu nayo at the moment. Umntu ojongene nala 20 minutes kuPaul de Villiers nge-styles kakwagga. But akanayo, but ndizama ukuthi when xa ebuza u6 lo mbuzo wakuba what else can he do, ucoach uzayijonga njani esquadini uba ndifuna wenze ntoni phaya. Paul kulelo buyithethile eqaleni kwena ngoba niuyatsho Moses Primox asinafetha ufikile uPaul de Villiers Akhange ndithethe loo nto. Hayi. Can I give you guys a concern around the Kelo ugqibezela ke Brazil 6 mna ndithi la Kwagga role he's perfect, especially now as a specialist theft. So ucinga nguye Thief. ozoba i-next Springbok kwi-test match. For Landa Kwagga, not this year though, because Landa Kwagga is No, actually. we're talking England kaloku. Now England akazula. Akekho umntu omthe England. Kaloku bethele ngesquad. I feel like uRiley Norton angajulwa mna. Yeah, Kambi Riley's as a substitute. Riley's going to come off. So uRiley Norton's the next Springbok. Test match. The part ka Faka Paul noya Williams. le part Angafaka uya Williams kuthi abamba apha. the part ka Paul de Villiers replacing Okwagga. Paul needs to learn work off the ball and being in the right positions, because no he didn't do patilina tsik umfanekiso leni ithethayo. Is Thomas go URC ziwe at which round against who? Ziwe ntoni Brakes? Is Thomas go URC playoffs ziwe which round and against who? Glasgow. Wasn't it? Was it quarterfinal Glasgow? Hayi wara. Oh, Ziwe which round? Playoffs. Oh, sorry. Quarters of Ziwe semis. Semis against Leinster. That's Leinster. What happened to Paul de Villiers against Leinster? Bethwe ngifana fule. No. Paul was beaten by his strategy of making him the tackler. So he couldn't be in a position He couldn't play his game. So Ebengakwazi udlala yakhe. Paul had one turnover in that game. But but I think ubethwe game plan God. No. Defensive, because the whole game plan was defense. But not defense, what did Leinster do? That's They where you made steal him the ball when tackler you're the whole defending. time, because they knew
the only strength, Paul, is stealing ball. You can't steal ball if you're on the ground tackling. I hear you. You understand? That- Whereas Definitely. Kwacha, as much as effective good defensive system, ne? Kwacha positions himself not to be the tackler. You understand? So that's why he needs. That's what. That's Ingqondo why he needs ye-rugby to ke grow. ngoku leyo. That's why Paul needs to grow if he wants to be an effective, Kwacha. almost guaranteed selection in the matchday 23 years Springboks. I think uRasi nala team yakhe Bazamenza lo. banazi incwadi zalo. Bazamenza lo. Cacisa Brakeza ngoba kasoloko mna ndicingela umuntu ohleli egcuwa. Umbhoxa angawuboni ngohlobo ubona ngayo nangohlobo ubona ngayo. Umuntu ufika eyilento kwisquad. Umguqula njani ngumqeqeshi? Ngoko yakhe ithini nalo muntu? Ziyabekele umzekelo uRasi uthini kuPaul? Fonini kasifaka kwiposition yoba ibhola ifike kuwe. ayixhomekeki Xhomeka kumqeqeshi ke ngoba ngoku. umqeqeshi So- uwe kumgobe Uzawuthetha njani? lahlela kuPaul de Villiers. Umzekelo, ne? Within the Springbok setup, you have Ustoki, who coaches Skills. the migration off the ball. Umzekelo. So that's a guy that Paul needs to talk to. Sure would. What else do I do when this, that, and the next happens? You understand? So, okay, in our game pattern, this is how we migrate from racks on our own ball. This is how we migrate from racks from the defensive setup. Ne? Now, as a player, the anticipation yako needs then to grow in saying, okay, so if I migrate like this from a rack defensively, Umzekelo, who sends a twofold from a rack. So after the tackle, the two on the Natsika on the inside must fold to the outside. Umzekelo. So now there's Bonman Dunglo too. But likelihood is that that team currently in this phase of play is playing one pass rugby. So the ball goes to the first receiver. Ne? So can migrate on Omar so from the blind side to the open side. Lahlela. Funeni mokolo noma sibajonga ndizak overtake even though in the system uMaso is supposed to be in front of me but ndizak overtake because ndiyazi la chap izoba umbhola funeka iteklishwe nguwe then I can steal because that's my strength. Yabo. So that's where ke ngoku once you understand the system as a player you can then within that system manipulate your positioning so that ube kule ndawo ufuna uba that kuyo plays to wena. your strengths. Yeah. And this is where Kwacha then is ahead of Paul. Because Kwacha can anticipate what's happening there and he knows if he runs to the next rack, Uzayifumana ndayifuna. he'll get that ball. Uzayiqhuba by small margins. Yabo? Brakeza unyanisile ndikhaphe kule ncoko. Mkhaphe Radebe. Ewe. Into eyenzekayo is that ungalibali phaya if uke sasambukela sonke Chasing the Sun. Eza team meetings neza video sessions. Ziyakwazi umodelisha umuntu zithi yabona kwaha wenza ntoni? Jonga lento. I-video session into eyenzelwa uba ubone ngcono under no pressure yasebaleni ba sifuna wenze lento uzilungiselele kulento kwintontoni. uPaul has got the build, he's got the isifuba sakhe engine yakhe yavuma. So lena thetha uBrakeza, it's a matter of just wena uzifundele lonto. If uyakhumbula ke phaya napha ku Chasing the Sun xa kuthiwa abo bangadlaliyo abe attack bancitha Prepare the team that's playing. ngenye into ezamnceda uPaul de Villiers kulonto leyo because uyitactical ras lena ukuthi you must know the other team. Ukwaha ke uyenzile kakhulu ke lanto if uyayijonga isystem kaRas. That's why ukwaha lena ithethayo uBrakeza yoba uyazazi reads because the only way you can get better in Springboks but you have to be the attacker and the attacker needs to resemble ibe ngumfanekiso ofanayo nale team bazodlala nayo ngomgqibelo. La ndiyanceda kuba ufunde so that xa udlala wena nala team ngenye imini ube uqobe kudala ndayifunda lento. Who's Henry Pollock who's Springboks currently? Jama kulungisa only England next week. Kubano Henry Pollock. No. Indlela nimbona ngaHenry Pollock. Ngase aqale kudlala mna Guys, you missed my- I'm going to let But you missed my question. Toy deal with that. Okay. I'm going to let the boys deal with Okay. that. You missed The my main- question. Ogqiya ina into zogqiya. Yo, the main But you guys. guys missed Sithi my... abantu zabadlala ugqiya ke 2009 ngosijonga. Hayi, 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 hayi.
Hey, uzumbuza ugqiya. Uzumbuze ugqiya. Ugqiya waze sambethela ikempu ugqiya eGreen College. Sidlala nomangaliso. Name dropping. But the question was Siya Clear Name dropping. Kabaxelele mntakwethu 209 eGreen College sidlala sonke Name dropping. phaya eSomerset in a camp name dropping. zange Yakugila. awuyayazi It's a meeting. yayazi It's a meeting. Uyithi yakugila yayazi naye So the question Tawa- Dlamini was kulanto kaRasi of having guys in the squad that know how to emulate the opposition on attack on defense. Kubani kwesi squad currently who must play in the maga Kanatseka Pollock. kwesi squad or on attack. So Emulating. if now the Springboks are practicing defense and now the Dinga team even Rose but even Rose akana ball retention Iyatsitsa. Usebenza sami Chu iyanicapha hayi ke ngoku. Spana phi? key Ngabe phi? Hayi khona enye indawo Summit and Co. Khona enye insurance company. It's on the mountain in Kokoyin. Yeah, khona enye. So you find the Mount Everest, you have to summit, you have to work K-way, yabanda, that's all. Okay. thing is I'm the hill, bro. Hey, I can't go. Guys, what a beautiful one, man. But kukho into entsha ke ngoku esenza apha ekalkeni. No corn of the month or no corn of the week. Wena kula 55 ujonge banqola sisi. 54. 54. Kula 54. Uyakho Williams. The most likely. Jonge bani kula 54. Umoyo. Yo. Uthi ufumana umdlali abembi. Yo. Wales. Umoyo Ndingena Wales, not off the bench. Thana ntoni pha? Umdlalo Off the bench. ingqondo yakhe. Dicela diet bufuna uyivala zizi but Kuthiwa Off the bench. xa ikhumshwa the game of rugby how indlela interpretisha ngayo look when it happened ukuba light lena icompare but Usiya is the number 1 bro. Usiyaya for mna kule nto uyithethayo. uyaqueen yena. Yabona nje uyaqueen is utswamp is good is amazing Barbarians games. ayikhumshwa is hayi Brakeza ngalamini leyana bengajonga loo nto bekujonga i-skill sets light and Ndiyitsho kaloku. into azenzayo ezantwana I always say toe to toe or good for i-game The next game. the next game. good cause ngoku uyakhwina uzawuthi he ibiziwe le Anibizwanga mna. andibizwanga mna uzijonge laa ntwana izawukwenza ntoni Sure. umoyo uzawuthi hayi bo Thini. ndilapha nam manditshise Wewe. because ngoku ndiyamogqitha uPollard ngopasa No worry about Gqitha uPollard zipyo ngopasa. ezantwana ezidlalayo Umna zipyo Brakeza, I'm the most complete rugby player. usendaweni right Uwara can take the ball to the line Ngumoyo, and pass it. ngumoyo. I'm the most complete rugby player. Dlamini. madoda kukho inocon of the week ngoku Nguwara. siqala ayikho kuthi ngoku ikwazi noba phi na for example uBen Smith xa ibhala kuTwitter unokha on oko la Why you keeping Kodwa it kule like veki. Oh, siconsider i-points Usasha xa ingekho. Usasha xa ingekho. no Sasha no solution Thini? It's something like that Hey. Amna ndibona ithule kuba i-under 20 le yakuwaba no Sasha no chance no Sasha equals no Sasha I'm sad what we're giving uBen Smith airtime ekalikeni. Inkqubo ebaluleke oluhlobo siyonika uBen Smith airtime. no kaloku xa uyijokis funeka Eswatini Eswatini Xa uyiclown. xa uyiclown funeka uhleke Eswatini xa uthetha umva wotoki kuthi uthetha imfucutha. madoda theni ngalo xola siye nje sele efika nje ngoku ekalekeni Onguxola siye La siku-5 meter. 5 meter wara 5 meter. uthepha bani kwi-shoulder ke ngoxa siki-5 meter ngoba ndiyakwazi ufuna wena the lost meter No, kuqalwa ngam. I'm going the whole way. no I'll have least we pick up when I'll have least i-5 meters I'm one of the best. I'm kubanganene la nto. When's the negative Kubanganene la nto. when the negative meters abo brass Come here, Lolo. Come here, Lolo. Dinguthami ya Lolo.
lolo funa mina ngithola siyezi Hayi, mama. masiyeke madoda, masiyeke nayi wara uyasinda sikubonile. Wenza i-negative Sifikile recharge wena kalikeni. ku-charisma. Siyaqala uba ne-episode khange kuphume red card but ke u6 ebephila Nandika anyway. i-guest. Kodwa ke bantu bakuthi sifikile kalikeni. Brakes neyelo. Neyelo Brakeza half yellow. Hayibona le phone? Half yellow le phone. Thini Under Brakeza? hayi ngathi ingasusa na. Umama lothana bendikhangela bras. That cannot qualify. You can't use this was Of course. I know Brakeza. Brakeza. Thank you. Hey madoda, ndiyabulela man. Ikalika ndwendwe lethu. How did you feel, dog? 6. Balapha. Enkosi Mkhuluwa. Kuba ke la madoda ndiphangela nawo ndiwaqhelile wena ndikugqibele kudala mfana. Uba uyekile uya kamama iyandichaza. Yabuya ibhede yami ngolosana. U6 wayemakhe uPipi wakho hat-trick. But You asifikile la. madoda sifikile kalikeni. This is long. Ukuze ndodla mina ukuze Kuzaba mnandi.